Siapa nih? Bang Maksum ya? Ngomong-ngomong, kita mojok sana yuk. Ayo. Ingat nggak lu waktu kita ditonton sama temen-temen kita sekolah waktu dia SMP? Bang, itu kan udah lama, lu masih inget aja sih. Ya tapi walaupun udah lama, lu masih ada di hati gua. Oh, bisa aja. Siapa sih yang bakal ngelupain lu? Kita dedemanan paling pertama. Nah, Rob, ada tukang nasi uduk. Oh iya tuh Bang. Nah, kesukaan lu sama semur jengkol. Ih, si Abang tahu aja. Eh, siapa yang gak suka lu? Jengkol. Lu kan paling senang sama jengkol. Ayo dah, kita mampir yuk. Lu mau nggak? Mau Bang, lapar ini. Gue sekalian pengen ngopi. Iya. Gue jadi balik lagi. Lu kemana aja, Sup? Tadi bini lu kena jambret kan? Iya, gua udah tahu. Untung ada gua tadi, Sup. Bukannya si Dwi yang ngejar tuh jambret? Apaan? Si Dwi malah kabur. Malah takut dia sama jambretnya. Nggak berani dia. Bang. Ojek, Bang. Tutin. Pok, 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 ada nasi uduk, Pok? Nasi uduknya habis, Bang. Habis. Minta kopi aja, Pok. Sekalian nih, buat mantan doi saya. Combro kalau ada. Yaudah, Bang. Sebentar saya buatin dulu. Oh iya Bang. Ngomong-ngomong kok abang yang belanja, emang bini abang kemana? Nah, gua sama bini gua udah bubaran. Masa? Sumpah nih. Udah berapa lama? Kalau nggak salah, 3 kali lebaran. 3 kali lebaran, 3 kali puasa. Abang kayak Bang Toib dong. Emang kagak salah kayak dia pisan. Ngomong-ngomong, lu sama si Yusuf masih biasa saja. Ya, gitu deh Bang. Namanya orang rumah tangga Bang. Ya, Bang kan nggak tahu sendiri. Kadang akur, kadang ribut. Ya gitu deh. Nah, kerjaan dia apa sih sebenarnya? Oh, Bang Yusuf tuh kerjaannya ojol Bang. Ojol? Ojol apaan sih? Itu Bang, ojek online. Roh, kalau nggak salah ojol yang mesen makanan pakai HP kan? Nah, bener itu Bang. Itu yang dipencet-pencet. Heeh. Nih, kayak gini nih Bang ya, tuh. Iya. Tuh, Abang tuh tinggal pesen dah tuh. Heeh. Maunya apa? Pencet aja di sini. Kalau bisa pencet di sini, makanan keluar di HP. Bukan makanan keluar di HP Bang, ntar Abang pencet langsung tuh dikirim ke sono. Ntar dateng tuh ojolnya tuh ngirimin makanan. Nah, itu namanya COD. Abang tinggal bayar. Nah, bego lagi gua. Nah, itu bisa pesan ojek juga. Umpamanya abang mau kemana ya? Pesan aja di sini, tek, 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 gitu. Langsung dateng gitu. Kalau gitu loh, nggak ngapa-ngapa ya. Kalau gua pesen bini aja ngapa? Aneh-aneh si abang mah, bini lah dipesan. Bini mah nyari sendiri Bang, sono nyari sendiri. Tapi gua pengen bini yang cakep kayak lu. Nggak apa-apa kan. Jadi malu. Kenapa sih, Bang? Orang mendadak? Ngapain sih, Bang? Udah videoin orang, kita kena pasal loh. Udah, buruan nih. Iya, iya. Sabar, Sup. Ini lagi dibikinin. Ri, gulanya jangan banyak-banyak ya. Nah, terus tuh jambret gimana, Tok? Lah, udah gua bawa ke kantor polisi. Dari penjara kali. Wah, mantap lu, mantap. Lah iya tuh gua. Dwi ngirim apaan nih? Yalah, kayak kagak tahu si Dwi aja. Paling juga dia ngirimin foto kambing telanjang, Sup. Emang ada kambing pakai baju, Tok? Lah ada, Pri. Orang kambing dibedakin juga ada. Buset. Coba buka, Sup. Si Dwi ngirim apaan sih? Gua jadi penasaran ya, pengen lihat. Ya, ntar, ntar. Buset. Lah, ini bini gua sama siapa ini? Perasaan gua kenal ini. Si Masum. Iya bener-bener si Masum ini. Dulu dia waktu gua sekolah juga ngegrecokin gua ini. Buset. Wah bener ya. Hah. Bener nih orang nih. Coba lihat, Sup. Lah, ini mah gua kenal tempatnya, Sup. Ini mah warung nasi uduk di pasar ini. Gua sering makan di situ. Lu tahu lu tempatnya? Lah, tahu banget. Ya udah, Sup, samperin. Masa buaya dikadalin? Udah, Sup, samperin sono. Udah lihat sono bini lu. Daripada terbini lu diblekok orang, masa lu diem aja? Makasih ya bang. Ya. Oh gini, ngomong ke pasar, nggak taunya pacaran. Apaan sih, Pik? Ngomong sembarangan. Kan kita cuma ngobrol doang kok. Yusuf, lu jangan salah sangka. Lu cuma ngobrol aja. Makanya manusia mesti banyak-banyak istighfar. Nah, begitu maksud gua. Masuk gua mau di mana sama bini? Lu ya kagak aja lu ah. Ya? Ah lu, jangan banyak bohong lu. Nah, sekarang malu apa? Berantem sekarang juga di sini sama gua. Oh. Lu jual, gua beli. Emang gua jualan apaan lu beli-beli gua? Terserah, lu mau dari rambutan ke pisang kek. Sana. Kurang ajar. Ayo, ayo. Jangan pantang aja lu. Sup, tangi sup, sup. Turu baik sirah. Sup, Sup, mana Masum? Mana Masum? Masum. Masum, mana Masum? Masum, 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 Masum. Mana Masum? Pi, Masum. Pi, sadar. Mami. Mimpi apa sih, Pi? Enggak, Mi. Tadi papi mimpi berantem. Pi, gue tuh mau ke pasar. Lu diteleponin kagak diangkat-angkat. Ya udah, gue minta antar sama Dwi. Udah buruan anterin gue ke pasar. Ah, ke pasar.